Zot ena enn mark, zot anvi vizibilite, les nou fer zot piblisite. Cut! Ti bon? Ti bon? Mo bien dir sa enn kout la. Wi. Bonjour à tous, mo apel Simone e mo la parski mo bizin zot koudme, mezami. Mo bizin enn koudme avek zot, enn relief, kouma nou dir. Ofet, mo ena enn gran garson ki res avek mwa, mo dernie sa, li ena 30 an. E li pa anvi kit zip mama. Li pa anvi kit zip mama, li ale, li reste mem, li fini liniversite, li retourn dan lakaz mama. Li pa ena rod tifi pou marye, li pa ena fer nanye, enn bon garson selman, mo pe dir ou. Me selman li ena abitie so mama fer tou zafer pou li. La, mo'nn fini netway so bann ti zafer. La, kan mo'nn sorti travay, mo'nn kwi so ti manze, mo'nn met laba. Me kouma mo pou dir ou, mo'nn rant dan lasam, so lasam ena boutey partou, mo'nn ramase, mo'nn met laba, boutey delo, so bann manze, so bann bol, tou dan so lasam. Me pourtan, mo'nn bien elve mo zanfan, me koumadir li pa konpran, ki koumadir mo pa nenenn mwa, mo mama. Ou konpran? Me se pa ke komision pe monte, li pa travay, li pa donn koudme dan lakaz. Pourtan, bel bel letid li inn al fer, mo pe dir zot. Mo pe rod enn tifi pou marye li. Mo enn bon belmer, mo pou fer zot fer mizer, tousa. Mo enn bon belmer, mo pou pran zot swin. Simone enn bien pran swin de zan, mo pou pran zot swin. Me silvouple, pran sa garson la ale, pran li ale. Mo pena larzan pou linstan, mo kapav ramas, koumadir ramas enn ti sit, ramas enn ti sit, mo pey zot tou. Me pran li ale. Lerla mem li perdi so learner motosiklet depi lepok mo'nn dir li, fer sa vinn enn lisans, fer sa vinn enn lisans. Al pas sa tes la, non. Li pa pou ekout mama, li pou roule mem lor sa motosiklet la, pou roule mem. Aster li'nn perdi sa. Mo bizin marse, trenn lapat al fer komision aster. Li pa le tir license loto. Mo zanfan mem sa, mo pe dir ou, si mo leker pe fer mal, si mo trouv mwa inn ariv la pe demann ou led, se parski mo'nn ariv lepwin, si nepli pli. Si nepli pli, zet dwa, si n'ariv pli. Ede mwa, mezami, silvouple. Ok? Komant anba, seki interese, mo pou avoy zot foto mo garson, enn zoli garson. Me si zot tifi kontan fer louvraz, tousa, zot zis fer atansion avek li, ok? Sa mem tou. Bon garson, pa pou tronpe, pa pou nanye. Me zis fer atansion, ok? Ale, les mwa kone, ok? Komant anba. Mersi.